Panalangin kang Apong Mama Kalulu. King lagyuning ipa, amponing anak, amponing Espiritu Santo. Amen. Lalapit ko kaya ka, o Apong Mama Kalulu, kambening beyatan ning kaladwa ko, kambering lingasngas at pigagap ko, kambering kapag subukan aarapan ko, kambering bage liligalig king puso at kaisipan ko, kambering pamangailangan daring taong kaluguran ko, kambering pamikasalat kainan ko, kambering mabuli akong kasalpantayanan, kambening matbud kong kapanaligan, kambening dimot kong lugod. Lalapit ko kaya ka, nung makananong lebita na ka, nitang babaeng kayayagasan daya. Ban kalupa na, atag kilke, agyanging laylaya namo, ningimalan mo, at kumayap ko. Lalapit ko kaya ka, nung makananong lepita na ka, nitang taong makiketong. Ban tagkilan mo ko't pakayapan, ban linisan mo ko kaladwat katawan, bandinan mo kong bayong biye at parasan. Lalapit ko la naman kaya ka ding pakamalan ko king biye. Kalupadaret ang taong memitbit ketang paraliti ko, at memusbus king bubungan, bangi kuldasde at ilapit kaya ka, itang kakaluguran dang ating kapansanan. Ako man po Ginoo, buri ko sang ilapit kaya ka ding kaluguran ko king biye. Ban ilaman, damdaman doring amano mong makapasno, at baning upaya ning kalam mo, munye bayong sikanan karing tuddang mangalgal, at may bugdang masiralo. Ban enalamitakit pa si bayo, o maliliking paglakad da. Lalapit ko kaya ka, o Apong Mama Kalulu, nung makanano na kang lepitan nitang babaeng kananeya, amig makalunos alang-alang king masakit anak na, at may nalig king degulan ning puso mo, ning lunos mo, at masabal karing alang akarapat. Kalupa na, lalapit ko nganting asong manenaya, king pamangan amababalag ibat king lamesa ning kayang amo. Lalapit ko kaya ka, kalupa na nitang babaeng mi kasala, aw meda ng basibasan detang taong mapanus ka. Uling balo kong mapaglunos ka, at ika mong bukod ing makapangat mo king kakulangan ko. Ika mong bukod ing makapanakap king kamarinayan ko. Ika mong bukod ing makapibangon ka na ko, ibat king pangalugmok ko. Lalapit ko kaya ka, kalupa ng San Pedro, inyang pepakit kakaya, at may bugyang lumbog king dinena. Inyang inagkat mengmengan, at may pasyag pa si bayo king lugod na. Sumangit ning gewa ng pamaglingad kaya ka. Lalapit ko kaya ka, antimoretang alagad king Emmaus. Ban kalupada, akayabe da ka king paglakad ko. Atalastas ko ing sablang mga palyari king biyeko. At ban kapamilatan ding banal mong amano, ing puso kong dirimla at daralumdum, mi kapaliya at miyaslagan sala. At ban akilala da ka, potang kasuluda ka, at merinan kong sikanan lo. Marap pasibayo karing bagi at tatakasan ko. Susuko ko kaya ka, o Apong Mama Kalulu, ing sablang kanako. Uling ika mong bukod ing Ginoo ko at Diyos ning biyako. Ikang mabibye at mag-ari, kambening ipa at ning Espiritu Santo, manggaman king alangangga. Amen. King lagyon ning ipa, amponing anak, amponing Espiritu Santo. Amen.
Maya payabak po, brothers and sisters. Yabi tala po keng panalangin tamong yeni, rempong makatuking kayadwanan, kapasalamatan da po di Susana Cruz, Sherilyn Navarro and family, Selena and Leon Watson, Jenny and Sherwin Malit and family, Mr. and Mrs. Josdado Perez and family, Ronald Perez and family, Mariel Castillo, Neil Christian Castillo, Charis Castillo, Nelson and Ethel Castillo, Sonia Hogan, Regina Quiason, Maria Arlene Gamboa, Arvin Perez and family, Nelia Santos and family, Jefferson Santos, Freddy and Perla Pacho, Iris Yabut, Jean and Alex David, Johnny, Joseph and Mario Pacho, Eden Reyes and family, Nino Garcia and family, Maria Cecilia Policarpio, Ariel Policarpio, Berenice Igarashi, Amiel Gabriel Guevara, Jade Nicole Guevara, Ramon Yumul and family, Rosalinda David, Jason Cunanan and family, Santiago Manuel and family, Christine Cachero, Manila and Fernandez family, 7R Water Station, Romelito Fernandez, Lebing Cabrera, Ray and Meng Angeles, Bernadette IB, Evelyn Gan and family, Vicky Aguilar, Flores and family, Rex and Frida Villanueva, Sunday and Let Basilio, Ronald and Jamie Pino, Yeng Katakutan and family, Alice Yueño and family, Enriquez and Tanueco family, Remy Deyang and family, Mercy Jones, Dade Josefina Ricafort, Gemma Yao, Regina Yao, Alexander Yao, Bernadette Yao Lim, Attorney Ariel Manaloto and family, Carl Joshua Malit, Eileen Manaloto Liano, Rafael Silva, Irma Silva, Maria Teresa Antonio, Manalili Palacio family, Martina Eileen de las Alas Sibayan, Gerald Sibayan, Justa de las Alas, Maria Arlene Gonzalez, Arvin Perez, Maria Dolores Sarmiento, Mr. and Mrs. Alfredo Salazar and family, Lisel Gutierrez, Lalaine Manalang, Yu Ching Bian, Yolanda Yu, Melissa Angela Bajola, Bajola family, Jean Rose Bajola, Carmela and Erlinda Vicente and family, Corazon Saldi and family, Maria Engracia Saito, Nolan Kevin Sakuma, Aurora Dunca and family, Milagros Chamson and family, Bobby Cortez and family, Bong and Lina Layog and family, Dinya Nunez, Lenny Robredo, Tinay Kalagigan, Adan family, John Nicol Agapito, Elizabeth Cabrera, Ismael Reyes, Eugenio Balingit, Augusto Dizon Jr., Kirikiri Store, Aling Ponlang Store, Lynn Chatco, Aura Darlene Marayag, Basilio and Tan family, Live One, Joe David, Noel Lumbang, Edwin Katakutan, Elaine Katakutan, Edith and Yuto Yosida, Coronel family, Ed and Lou Paras, Joel, Colin, Aidin Coronel. Pangalitala na pong puking malagwang kapaldanan da di Freddy Pacho, Flor Malit, Elisa Yabut, Consolacion Yabut, Violeta Ibay, Mary Ann Nelmida, Tess Castillo, Edith Mercado, Gloria Deirit Capuno, Josen, Ian Paul Mangiliman, Anjo Miranda, Margarita Campos, Rex Lacanlali, Ronald Paroli, Glenda Cerdeñola, Annabel Manalese Garcia, Koichi Tamagawa, Virgilio Alonso, Florentino Aizon, Rosalinda Datu, Erwin Chamson, Adelpha Angeles, Jesus De Leon,
Reynaldo de Jesus, Emily Macariñas, Manny De Leon, Carmelita Bongke, Tom Tunggol. Pangaditala naman po ding maldang kaladwa, lalong-lalo na po rin kaladwada de Raymond Erlogan, William Rayogan, Jesse Manalang, Jogar Arcevo, Corazon Arcevo, Daniel Arcevo, Francisco Arcevo, Oseyabut Jr., Francisca Yabut, Anastasio and Loretta Macabali, Sister Amelia Sarmiento OP, Bernardo Garcia, Alejandro Pinpin, Lucila Pinpin, Felicitas Valle, Estelito Valle, Rosendo de las Alas, Gregoria Hernandez, Ruel de las Alas, Arlene Bunyag, Edwin de Ramas, Father Eric Santos, Pedro de las Alas, Isabel de las Alas, Sani Pinca, Vicky Manalili, Telma, Tessie, Matilde, Rufino Santos, Tito Saldi, Isidro Vicente, Patrick Jonas de Guzman, Justin Yutuk, Rosemary de Jesus Lopez, Modesto Lopez Sr., Gabriel Coronel, Gina Sikat Manalese, Francisco Manalese, Emilio Dunca, Antonio Dunca, Ernesto and Aurea Punsalan, Edita Punsalan, Alfredo Aizon, Amelia Giao, Ignacio Giao, Brigido Cortez Sr., Elisa Cortez, Melanie Mirasol, Juan Mirasol, Corazon Mirasol, Leonardo and Avelina de Jesus, Luisito and Larry de Jesus, Angel and Ines Tanueco, Romeo Feliciano, Purita Kiambao, Carlos Mercado Sr., Lamberto Mercado, Liga Mercado, Michael Mercado, Carlos Mercado Jr., Reyes Vincent de Castro, Irineo Montemayor, Raymond Montemayor, Julieta Sapao Agapito, Alejandro Fortunata, Eduardo, Yolanda, Adan, Eva Asahar, Leonida Rubin, Venancio Adan, Rosel Pascual, Luz Navarro, Edilberto De Leon, Arnel Pangan, Jim Franco, Alfredo Gatmaitan, Carlito Quinto, Danilo Fernandez, Honorata Quinto, Lourdes Angeles, Rani Angeles, Rica May Angeles, Benita Alfonso, Bernie Alfonso, Hill and Dodi Alfonso, Ariel and Shoni Postrado, Jose Bunke, Roger Fernandez, Jesse Aguilar, Enaro Flores, Eduardo Cabrera, Rosa Aquino, Erasto Aquino Sr., Masa Giusida, Danilo Zavala, Eronimo and Junjun Cayago, Jun Chatco, Gabriel Coronel, Conchita Tuason, Fabian Rosalina, Delia, Juan Paulo Capili, Emiliano Peña, Eduardo Garcia, Tatiana Macaso, Ricardo Garcia, Vicente, Maria Irineo, Juanita, at ding maldang kaladwa, lalong-lalo na detang mga ilangan kimpakalulo ng Ginoo. Ing magmisa tamo po, Reverend Father Jonathan Bartolome.
Ing lagyunan ning ipampo ning anak po ning Espiritu Santo. Amen. Ing ginumanatilia kaya kayo. At keka antimoren. Si Shantala rin kaya katang kasalanan at anyawaran ning kapatawaran ning malugod tang ipa. Bata maging karapat dapat magmasusi karing banala misteryo. Iyakas tangyan miyag na ni kapanisyan. Magkumpisal ko king Diyos sa mayupayang tutu. At kaya kayo kapatad, uling mi kasala kong bina, kingisi pamano dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nitay panigapu ko kang Santa Mariang Kapilanman Birhen, karing sablang angel ampon santo, at kaya kayo kapatad, ingi panalangin niyo ko king Diyos sa ginuta mo. Ing Diyos sa mayupayang tutu, pakalulwa na katamot, king pangapatawad na rin kasalanan tamo. Idala na katangan sana king biye alanangga. Amen. Manalangin tamo. Oy paming mapamakalulu, ding dapat ming kapanisyan, yatadasana kaya kami ing kapatawaran. Ibuklat doring puso mi king lugod mo, at isadyara kami para king daratan ng kapiesta ning pamanyubling mebye. Itiadwan mi king kapamilatan ning ginuming Heso Kristong anak mo ang mabibye at magari, kambemo at ning Espiritu Santo, metong mo king panga Diyos, manggaman king alanangga. Amen. Masang iba't kin libro ning Henesis. May gitneng kaluguran Israel Yose, kesa karing aliwan ng anak. Ulining matwane Israel, inyang mibaitya Yose. Ginawayang imalan ang makabatak de para kang ose. Inyang ikit daring kapatad na, kimay gitneng kaluguran tatara, kesa king keno paman karelang mikakapatad. Pikasaman de, at erane burimang kasabi. Misa na yaldo, pintalakin siken, ding kapatad ng Jose, bampastulan ing kawanan tatara, nga ng Jacob kang Jose. Ewari din kapatad mo magpastula, banda ka rin siken? Penalokyan na lang Jose, rin kapatad na, at di sana lang ka rin kindotan. Malawot ya pa, ikit dane, at bayo ya milapit karela, apisan meto ng danang patende, ngarang misabi-sabi, o yanay mapaninap, may kokeni, patentaya, at saka tayo yugse kintalaga. Sabihan tamo inliklak ne, ning mabangis ay animal. Lawan tamo, nung nanong kararasan da, rin paninap na. Inyan dindam ng Rubenity, penikwana na yung iligtas karela, nga na. Etaya papaten, sinabi na pang Ruben karela, king ela patulong daya, nune ugser niya mo kin talaga, karin king ilang, at era niya sana panasakitan. Sinabi na iti, bang aligtas ni Yose, king gamat ding kapatad na, at abalik ni kantata na. Inyang malapit ni Yose karing kapatad na, likas ding imala na, asusulod, itang makabang imalan ang makitakde, at tinugsere king alang danom at talaga. Kaybat,
niluklok na lang mengan. Inyang miglalawela, menakit lang Ismaelitang abe-abe, maglakbe iba't gilyad, papunta Ehipto. Panyangkap at pabangluing kargara, karing kamelyo. Kanita nga ng Huda, karing kapatad na. Nano nga pala tamo no sakali mampaten tayo, ing kapatad tamo. At lihim impangamatena, pisalita niya mo karing Ismaelita, at tayo pa nasakitan, uling kapatad tayo, lamanin ni sarili tamong laman. Pekiramdaman de Huda, ring kapatad na. Darala na kanita ring mga lakal at tao, midyan, sinakare Yose, kintalaga, at pisalire, kingalagang 20 pirasong pilak, karing Ismaelita. Tikiraneman deti, Yose, king Ehipto. Ingamano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Eyo sa kakalimuan, ding malangke ang depatan. Eyo sana kakalingwan, ding malang kayang depatan. Inginu pe paratang yan danup, kinugalay ta, at sinira na insablang apanganda. Dapat tinubot ning makapauna karelay Yose, anting ipos pisalire. Eyo sana kakalingwan, ding malang kayang depatan. Teni kaladalang bitis na, at pati na yung batal na, ang ganaking ding amano na, maging tutula, impe patuto, ya ing amano ning Ginoo. Eyo sana kakalingwan, ding malang kayang depatan. Kanita ing ari ning Ehipto, pepabulos ni, impangin da rin bansa, gewaneng malaya, at penebalane kimpi bale-bale na, at talapangasiwa kinsabla ng bandi. Eyo sana kakalingwan, ding malang kayang depatan. Parangalan tayo pong yeni, ing maya pabalita. Inginu manatilia kaya kayo. At keka antimorin, Pamamasa aking mayap abalita ag pangkang San Mateo. ligaya keka o Ginoo. King panahon na itay Jesus sinabi na karing matas a saserdote at karing makatwaning balen. Pakiramdaman niya ing metong pang talimhaga. At ing metong nga taong menanaman ubas king gabuna at bekurane. Kinulkulyang pibilyanan king pipaslan ubas at mitalakadyang metong atori. Kay ba't nanita, peniwala niya karing kasamak at sakaya minta king marayong lugal. Inyang miras na yung panawning pamamupul ubas, tibura na laring ipos na bantang gapanda karing kasamak ing parti na. Penasakit dala ring kasamak na ning ipos na, pemaluparo re ing metong, pete ring metong,
at pemasibas de ing metong. Pasibayo, mitubod ne namang aliwapang ipus ing makigabun, lalo lang dakal kesa karing minuna, at makanyan mo naman ing depat daring kasamak karela. Katataw yan, tinubod ne karela ing anak ng lalaki. Nga na, pihong igalang daneman ing anako. Dapat inyang ikit dering kasamaking anak, karang misabi-sabi. Itiing talapagmana ning pakisamakantamu, tara, patentaya ban akwatamu ing bandina. Inya dekap de, linwalde king mulahan ubas at sakare pete. Nga nang kinutang Jesus, ngeni nung datanga na laring makigabun, nano kayang daptana karing kasamak ng deta. Ngarang may kibat, sigurad na lang ipapate ring emayap atawang deta at ipakisamak ne ing mulahan ng ubas karing aliwang makisamak amunye king pupul king panaw na karampatan. Nga ng Jesus karela, eyuwari abasa iniking kasulatan. Ing batong eraburi ring manalakad bale, ying maging batong pamuntok. Dapat na itining ginu at pagmulalanta mo. Inyangeni, sasabihan ko kaya kayo, nga ng tinuglong Jesus. Milakone kaya kayo ing kayaryaning Diyos at miyabiya ka ring taong biyasang papamunga keti. Inyang dimdamdering pamuntok ding pari at pariseyon talimhagang sinabi ng Jesus, balo raking ila ring pamaramdamana. Buri ring iparakap, dapat tatakot lang ka ring tao, uling kikilala na ng deng metong apropeta i Jesus. Ing mayap ng balita ni kakatam kaligtasan. Kapurian keka o Kristo. Maya pabak po kaya kayo. Kumusta na po? Kwento. Minsan po may isang pare na may appointment, nagmamadali siya. So wala siya makitang parkingan, so nag-illegal parking na lang siya. At nag-iwan siya ng note. Sabi niya, pasensya na, pari ako, wala akong maparkingan, emergency lang. Please, wag mo akong tiketan. Forgive my trespasses. Tapos, umalis na yung pare. Pagbalik niya, may nakaipit din na note doon sa kotse. Sabi niya, pulis ako. Kung di kita titiketan, magkakasala ako. Lead us not into temptation. Pero, kung mag-iipit ka ng pera sa lisensya mo, baka pwede pa. Give us this day our daily bread. Di ba ang galing? Pero madalas natin dinadasal sa Diyos ito, give us this day our daily bread. Di ba? Kenta mo magaling, king pamanyawad, king apong gino. Itang apang mo, pera, isulod ay malan, tuknangan, deng gadgets, kotse, pati ding jowa, ne? Pangadita king apong gino. Okay mo ita, ala naman problema. Uling ing anyawaran ta naman, grasya. Alang marok kanita. Pero yung kutang, nanong gagawan tamo, kareng grasyang pagkalub na ning apong gino. Karetang atsuna kaya kayo. Kumusta nala? Gagamitan tala bang masalese? O sasayangan tala? Kasi king may basang ebanghelyo, at ikanong makibanding ubasan. May gobraya, lininis na itang gabun, may nanaman niya, sinesene. Pero, mento niyang magobra kaya, detang kasamak. Ating obrada, magbantela mo. Take note po. Aliwa naman nilang may pagal. Aliwa man nilang may glinis, aliwa man nilang may nanaman, magbantela mo. Pero nanong gewada, ng panahon na ng pamamupol, may tubo dyan ka nung ipos ining makibandi. Bakit nakuha na itang share kitang pupul? Pero rin pong alang marineng kasamak. Nanong gewada? Pe mugbog, pe mate dalaretang tinubod na. Kami pe padala niya ng pasibayong batch. Mas dakal na kano. Pero makanita pa mo rin ng gewada. Katataw yan, pe padala ni kayang anak. Sabi na, siguradong mitakuta naman kini, uling anak kini. Pero nagewada kitang anak, linwalde at petere. Kaya ingkutang ng Jesus kini pong parable, nanong gawan
naning makibandi, karening alang marineng kasamak. Sigurado, ne? Alam mo, isisanti. Noon sabi David king detang audience ng Jesus, siguradong papatena la, reta, uling alala marine. O itaping metong gagawan tamo, karening mi pagkalubak opportunity kaya katamo, sa sayangan tala. Dakalya babiye, grasyeng apong ginu, ingkutang mo, mayap tamong katiwala. Potang atsuna la kaya katamo, gagamitan tala bang masalese o papaboren tala mo. Kasi atita mo pong makanitang ugali. We take things for granted. Kunyari, imperang miya biya kaya katamo, nung metong kang ating kasal pantayanan, balo mo na, ganaganang atso kaya katamo, iba't ngan king apong gino. Pero gagamitan tala masalese, ren pera. Kasi ideng aliwa, dakal na pera, pero may mutno man. Elabisang magdake, elabisang sumaup. Patsepo ko, detang aliwang mahilig tataya, king loto, king sweepstakes. Di ba mga di kayo nga pong gino? Lord, sana po tumod ko. Namo po promise yung nga pong gino. Potantinod kayo na ang gawa nyo? Sumaup ko po ka rin kalulu. Mag-donate ko po kim bisamban. Totoo ita? O tsena-tsena mo, baka sakali pagbigyan na kapin nga pong gino. Paninayan mo pang dakal ka pera, bayo ka sumaup. At palagay yo, potang dakal na kayo pera. Talagang mabiya kayo? Adi rin. Kasi nung ugali yun na itang maymot, andya pang dakal ng dakaling atsuke kayo, maymot kayo pa mo rin. Umpisan nyo kitang nung nano yung atsuke kayo. Kasi naman, naman po kaya kayo talaga yan. Iba't ngan king apong gino yan. Peparam na mo kaya katamo. Ila pa, ikit detang dakala social experiments. Detang contrast, ne? Itang detang makwalta, ninong susopanda. Susopando tala rin kalulo. Di ba din kayo po magpanggapla, kapat manyad lang limos, dedet madalam. Pero atin pong social experiment na atin metong na mamiyayang maragulatip kita restaurant, ne? Nang makone manita dinina ng maragulatip itang babae, itang waitress. Kapag sabi na, ay, baliyo po ko. Grasya ya po ini, uling kailangan kaya pong kailangan. Uling ekbim po balo nung makanano kong manikwang perang panggasto sana. So, masaya itang waitress at meko na ining magpanggap. Kabat kanita, maka-video ya pa mo rin king outside. Ikita itang babae, linmal niya po. Kabat atin niyang inabot kitang magpalimos kitang kilwal. Kabat lepitan ditang magpalimos, sabi na, nampin niya itang babae, ay, dininanak pong pera, nana. So, beli kan ditang waitress. Sabi na, nanggewa mo, at dinina kaya po. Di ba kailangan me? Opo, kailangan kaya po, pero balok po, kailangan na rin. Uling balok po yung sitwasyon na. Di ba? Nung ita mo ito, di ba? Di nga alwa po itang patsemiya biya karela. Talagang pagkaimot de. Kanako de binya, kanako yamo yun eh. Pero rin nga, di ba? Agyude pang i-share ka rin kaparadan tao. Bakit? Uling antin dyan tayong sitwasyon da. Gagamitan tama sa lese, impikalob ng grasya ng apong gino. Kwento ko na rin kaya kayo. Ugaling Pilipino, detang bibiyadang regalo, etala rin gamitan. Kunyari, retang kinasal kayo na dininandang starter kit, detang mga santing pinggan, nating gold lining, gagamitan nyo, reta? Detang baso mga santing, gagamitan nyo la? Maliyo la. Detang gagamitan nyo, detang pibatan peanut butter, ang pong coco jam. Detang tuwalyang mga kapal. Gagamitan nyo la? Ali, makatambak laking cabinet you. Sabi ko, piningkay, makitudtud ko ka rin kaluguran ko. At iting papagamit da. Sabi ko, balo kong balong bayo ya. Among, bakit? Babaw ya pang naptalina. At etala po rin gamitan. Sabihan tamo, sayang la, mga kapal la, mga santing la, imported la. Pero mas sayang la, uling, ela talaga magagamit kitang parasan da. Ing talent, makanyan mo naman. Ning kay pagkay mo tamo, ikayo pong sisimba.
Sana gamitan nyo yung talent. Kalupad na rin ading kwarta mo po. Pilda po, biyasa na po magkanta rin. Totoo naman biyasa magkanta po, tabalada. Kaya si Sherda, kabat din po yung oras da, panahon da. Andiyan pong mikiedad nila. Kasi, baluda na ing sikanan at tsukarela, pigkalub na ning apong Gino. Marapat mo na gamitan nini, bakit dating pakinabang. Mo para kaya, nune para ka rin kaparang tao. King tauling dake ning ebanghelyo. Ikita mo na mila ko yung grasya, karetang taong magpaulaga kareti. At sabi natin, miyabye, may pagkatiwala, karetang tapat, king miyabiyeng katungkulan karela. O itapoy sana yung realize na mo. Then yung pigkalub na ning apong Gino, patsiyetala ginamit masalese, puta datang yung panahon, bawian nala. Ing masakit po kasi, ning kay etamo po mapasalamat. Bakit? Kasi etala akakit blessing deni. Feeling tamo, pangayin tuliran tala. Bakit? Pagpagalan ko rin pegobran ko rin Kaya karapat dapat mong kanakula rin Pero, alirin. Nung pigkalub ning apong ginuitang opportunity nga ita, mo rin miyabiye kaya ka. Kapalan tama akakit na blessing laring miyabiye kaya katabo. Potang may wala nala. Halimbawa, ring pengari. Madalas, hindi po yung madalas na experience. Potang mabiyala pa rin pengari, babaliwala tala, tala papansinan, pagbuisitan tala, pangulisakan tala, pasakitan tala lub, pero potang may wala nala. Kabat potang miras ka kitang atikang problema, kabat alakang alapitan, parati sabi, Diyos ko, nung atsuy ay mako keni, nung atsuy ay tatang ko keni, atin sumawap ka na ako, atin mami-advise ka na ako. Kaya patsi Mother's Day, Father's Day, miss kay mako, miss kay tatang ko, sana nang mabiyela, sinabi ko, I love you. O ita. Nangalanan, o karin yung ikit, ingulagan. Paninayan tampang mawalala, bata mong realize na blessing la pala. Kaya nung nanong atsuk kaya kayong yan enjoy yun la. Kasi blessing yan. Deta po ngatin pang anak kamalate na si Sesen, king bale, blessing la po rin. Kasi po, kayo po atin pong mag-complain, api ngare, ayamang Diyos ko po, may puyat ko po, yung anak ko po, wala yung tukunang gagaga. Potang atsunaw po bale, Diyos ko balaan po, gera, ng kasigla, ng karinat, ng kagulo. Sabi ko, ay, enjoy you po yan. Blessing po yan. Nano pong blessing? Sasakit ko po buntok lalangi ko po utak. Sabi ko, blessing niya po yan. Kabang atsula pa, kabang masiglala pa, enjoy you yan. Datang yung panahon, potang meragula rin, mika sarino ang barkada, dan ako pansinan. Di ba din kayo po, din pengare? Ay, among, Diyos ko, ini po, takaya po ini. Doon ka rin ko umumunta, matugi ko. Munta ako tindahan, matugi ko. Munta ako pisa, matugi ko. Munta ako paling, matugi ko. Mag-CR ko, matugi ko. Okay mo po yan. Kasi ati ko rin po daramdaman pengari. Sabi, among, Diyos ko, teenager na po yung anak ko. Anak ko buburing nga bayan, potapong tutukike. Sabi, ay, Elina. Elina, nakapula. O yan po yung sabihan ko kaya kayo. Kabang at sula. Enjoy you yan. Kareta pong atin pang baby. Potapong mamalit kayong diaper, magpasalamat kayo. Ay, among, bakit? Huling makataklam po makaimiya pa yung anak yun. Di ba, ita mo pong mag-burp ik anak, nakaragula blessing. Di ba, patsi may kakabagya? Kapag gagag, bakit? Pa po may burp. Pero patsi, naman ita. Kapag, ay, thank you Lord. Po blessing ita. Karini po nga liwa kasing balam inconvenience, nung lalawin yung masalese, manakit ko ang blessing ken. Halimbawa po, ini pong matas gasolina. Kumusta po yung gas? Enjoy? Patsiya kakitso? Yak po kasi atandanan ko ng seminarist na kami pa. Paman po baka nitakatas yung gas. Kabat potang babalitan mi na, increase na naman.
Kabat, kami po mag-worry kami. Ala kami man pong sakyan. Sabi na, ay Diyos ko, mitas na naman po yung gasolina. Itan metong may director, sabi na, potang mika kotse na kayo at migtas yung gasolina, ko mag-complain. Ano mag-complain kayo, ko gagamit sakyan. Kasi part niya yan, di ba? Pero inirin po isabihan ko kaya kayo, pasalamat kayo pa mo rin. Aranasan ko po nang magtasing gasolina, kasi etad ko po retang kaklase na po ng kanakong inaanak. Kabat nang muli na kami bengi na, magpagas kami. Bali pong ala na ka ng supply. Kabat hanapin itang kanakong inaanak, among, katas na po yung presyo. Sabi ko, okay mo yan. At least sa tita pang asa sali. Yung makatakot, potang talagang ala na kang asali. At yung kang pera, ala kang asalwan. Di ba naranasan tamo yan ng pandemya po? Na may ka-lockdown? Karakal po makwalta, namunta laking grocery, ala ng supply. Nana nyo rin dakala pera. Nung ala na ko manasali. Kaya andiyan matas, ating ko pa rin nasali, blessing niya pamurin yan. Tama po ba ay isip na kaganakanan ng apong Ginoo? Ngini mo nga kayo Kenny, maraguleng blessing. Di ba? Every gising is a blessing. Uling midinang ko pamuring opportunity na gawan itang buriyo. Samasan nung namin pang asirayo. Bumawi nung naman tang kakulangan nyo. Katmuan nung naman tamiging kasalanan nyo. Kaya blessing pamurin. Ing punto po ngene, this is a blessed day. Sana aga nakatamo nung makananya kayapan ing apong Ginoo. Uling dakalya pa mo rin babiya kaya katamo. Dakal pong problema. Pero sana sapat niya pong reason bakit tumiman tamo, mag-smile tamo, itang mayap niya pa mo rin nga pong Ginoo. Mi lalabas tamo, mi kakabus tamo. Magpasalamat tamo uling tao tamo. Yako isip ko mo po, karagula blessing uling tao tamo. Isipan niyo mo nung ipas ka. Nani po yung faith na ning ipas, kapalaran na ning ipas, apinitan tatakas yan, sasalikot yan, sasalikot. Bakit? Dakalya kalaban. Tsinelas, sapatos, pamalo, insecticide. Di ba? Tapanagalandé, manita. Kaya ngeni pong atsutam kene, o tayo sabihanan niya naman yung kasipin mo, pasalamat ka, tao ka. Andyang halata. O yan po yung problema. Lupatan tao pero etamo halatang tao. Bakit? Kasi etamo magpakatao. Uling alata mong pakyalam ka rin kaparatan tao. Isipan tamo mo, ing sarili tamo. Dakal tamo blessing. Sana sa patarison tabanta etamo maging maymut. Magdaki etamo. Sabi natin itang metong kayabe may puking men of light. Be a blessing. Uling, dening pigkalub na ning apong Ginoo, pigkatiwala na labo. Sana gamitan talang masalese. Ali mo para ki sarili tamo, ngune para ka rin kapara mo naman. Amen. Talakad ko po. Kapatad ing sablang mayap ibat king Diyos. Manalangin ta kaya para ka rin sabla tamong pamangailangan at ding kailangan ning mabilugayato. Nga tamong manalangin, Ginoo, ibiyemi sa ka ing bunga ng mayap ning biyemi. Ginoo, ibiyemi sa ka, imbunga ng mayap ning biyemi. Para king Iglesia Katolika, manano na sanang anting ubasaning Ginoo, laganap ya karing sa blang bansa at mamungang dakal abungang mayap, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, ibiyemi sa ka, imbunga ng mayap ning biyemi. Para ka rin pamuntok ng gobyerno, ingkarelang katapatan at dedikasyon king obra, mamunga sanang metong abayong lipunan ang maunlad at payapa. Ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, ibiyemi sa ka, imbunga ng mayap ning biyemi. Para ka rin daralan kasakitan, ingkarelang pamagdusa, magobra sanang antim pataba at papamunga karelang labis-labis abunga, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, ibiyemi sa ka, imbunga ng mayap ning biyemi. Para kaya katangan,
kapilan man sana eta magselos, o mangandirya karing aliwa, nune magobrata mong lubusan, kinsulok amituldo kay katamo, kilubnay ubasan ng Ginoo. Ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, ibiyemi sa ka, imbunga ng mayap ning biyemi. Ngeni adwanta mo yung sarili tang kapagnasan. Ipa, mi paligayan ka nung mamunga keng dakal. Iti sana ato paran mi kapamilatan ng ning masoluming pamakyagkum kang Kristong kaya kang anak at ginumi. Amen. Manalangin kayo kapatid, baning kaya katamong daon, matanggap ya arapaning Diyos, ipang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginooy tindahon karinggamat mo. King ikapuri at ikaligaya ning kayang lagyo. King kaya kataming kasaplala at ning mabilog ng Santa Iglesia. O ipaming miglalang isadya mo kaya sanang magmasusi kareting misteryo at saupan mo kayang mibiye-biye king lugod apapasyagda. Itiadwan mi kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing Ginoo manatilya kaya kayo. At keka antimorin. Iyat na yoy ang puso yo. Makayat nano, King Ginoo. Pasalamatan taya ing Ginoo a Diyos tam. Iti karapat dapat at matulid. Tunepin. Karapat dapat at matulid ding pasalamatan dakang parati at numan ka rin o ipa Diyos king alananggat lubos mayupaya kapamilatan ng ginumi. Balang banwa, babyeme kaya kami iting masayang panahon, anong numi pagsadyan ing pamagmasusi king pamaylasa kamatayan at pamanyubli ng miebye, kambering mi bayong puso at kaisipan. Ipa, pagkalugme kaya kaming espiritu ning malugod a kagalangan kaya ka at ning kusang luba pamanyuyo ka ring kaparaming tao. Kabang gaganakan mila ring maulang me palyari amin yang bayong biye kaya kami kapamilatan ning ginumi, mi gaganap kilugmi ing larawanan ning kaya kang anak. Ulinita, kambering koro ring anghel ka rin banwa, daralit ming kaya kaligaya, layon makiabe alantok ng babiya kapuryan kaya kat ngaming kakanta.
tunay kapin banalo ipa, ikain panay bataning sablang kabanalan. Ulinita pagparalampumi, pabanalan mo lareting ayon king espiritu mo ban para kaya kami malyalang katawan. At daya ng ginuming Heso Kristo. Bayo yami daon kusang lubking pamaylas at kamatayan kinwaning tinape. Pasalamat siya kaya ka. Piraso ne, binyan ka rin kayang disipulo. Nga na, tanggapan niya iti ikongan, kanan niya. Iting ka na akong katawan na midaon para kaya kayo. Makanyan mo naman, kay ba't nga punan kinwaning kalis, pasibayang pasalamat kaya ka. Binyaning kalis ka rin kayang disipulo nga na, tanggapan niya iti ikong ang minum ko kaniti. Iting kalis ng kanakong dayaning bayo, at alan hanggang tipan na mibubu para kaya kahit para ka rin dakal, para king kapatawaran da rin kasalanan. Daptan niyo iti anting kapigaganakan kanako. Ipasyag tayo misteryo ng kasal pantayanan. Inyangeni, gaganakan mi ipa, ing kamatayan at pamanyubli ng bebiya ng anak mo. Daraon mi kaya kayong tinapin ng biyating kalis ng kaligtasan. Layon ming pasalamatan kaya ka, ing pepalyaryan mo kaming matampang talakad arapan mo ban sumuyo kaya ka. Mapakong babaming pagamuha mo, ikaming ansanang misulusulo, king katawan at daya ng Kristo, tipuna na kami anting metong ning banalay espiritu. Ganakan me ipa, ing Santa Iglesia mong makalaganap, king meto yatuban, mi ganap yaking lugod kambe ng Francisco, ing kaya kaming Santo Papa, Florentino Pasiano, di kaya kaming Obispo, at di sablang pari. Ganakan mo lang na madi kapatad ming pepay nawan at maninayang subling ye, at di sablang may angunab ye. Tanggapan mo sana king maligaya mong arapan. Pakaluluan mo kengan, gawan mo kengan karapat dapat magkamit king bie alananga, ban kayabe ng Maria, ing birhenin duning Diyos, kayabe ng Jose kayang esposo, kayabe ring apostol, at isablang santo, at tinupad king malmong kaburyan. King kaya ka ba ni panahon puriyan dakat paligayan, kapamilatan ng Heso Kristo, ang kaya kang anak. King kapamilatan ng Kristo, kang benat kaya, ipang mayupayang tutu kagum ning banal espiritu, pupuriyan dakat parangalan, manggaman king alananga. Ngayon ni manalayan tamit mong kapanaligan at lugod king ipa karingamanong tiro na ning ginutang Heso Kristo.
mikabos mo kami ginuking sablang marok. Malugod mong pagkalubing kapayapan king panahon ni ban king kasopan ni kang pakalulu, parati kay mikabos king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manaya kami kambeni maligayang kapanaligan, king panyatan ng Heso Kristong kaya kaming kalapangabos. O ginuming Heso Kristo, as sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan nalakwan ko kaya kayo, ing kapayapan ko, babiya ko kaya kayo. Ginuhe mo sana babalik dan di kaya kaming kasalanan. Nune, lawan mo yung kasalpantayanan ng kaya kang iglesia at pamayapan mo yung pambilugan agpangking kaburian mo. Ika mabibiyat magari, manggaman king alanangga. Amen. Ing kapayapan ng Ginoo manatili sa kapilan man kaya kayo. At keka ang timore. Ipakitaan mi kakami at tamo king kapayapan. Yung ginutang Heso Kristo, yung kordero ng Diyos, sa milalako king kasalanan na ning yato. Mapalad rin mayaos makisulo king apuna ning kordero. Ginoo, ay akong matampang tanggap keka. Dapat yagkas miyay nga mano mo, kumayap na ako. Dapat ning espiritual, apamakinabang. O Yesus ko, sa salpantayanan ko, king atsuka, king kabanal-banalan na sakramento. Kaluguran da ka, may git king sablang bage, at pagnasan ko, ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ningening pinandit, era kaya tanggap king sakramento, umeka mo man espiritual kening puso ko. Kakaulanda ka, bala mo mawari at tsuka ka rin. At pakisan metong keng lubusan ng sarili ko keka. Emo sana'y paintulot kapilan man, ing mikawani ko keka. Amen.
Please all kneel. Prayer for Ukraine. Almighty God, through Jesus' divine name and the Immaculate Heart of Mary, we humbly ask for your mercy to obtain peace in the land of Ukraine. May all the people of that country, especially kids and elders, remain safe from danger. Please do not let chaos and war reign in the land of Ukraine, but only a forever peace that comes from you. Amen. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. This day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who do not bring us to the test, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now that are parted. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. It was the beginning, is now, the ever shall be, world without end. Amen. Panalangin para kingalalan. Impong pakibat tamo, iligtas mo kami, Ginoo. King pamamilit, pamamatakot, karahasan, ampon terorismo. Iligtas mo kami, Ginoo. King pamanloko, pamaglaram, ampon pamagbaluktot, king katutuan. Iligtas mo kami, Ginoo. King pamagsuhol, kasakiman, ampon sa buwatan, ban makapamirayit. Iligtas mo kami, Ginoo. King kayalang malit, king pamaglinlang, ampon makiti dapan lalawe. Iligtas mo kami, Ginoo. King pamagbanta, pamanakot, ampon kapanyiran, apamangamano. Iligtas mo kami, Ginoo. Ngayon po yung pakibat tamo, pakiramdaman mo kami, Ginoo. Pakiramdaman mo kami, Ginoo. Baning konsensyami, yung gawang tuntunan. Baning kayapan ding kekaldan, ing mga mangibabo aparasan. Pakiramdaman Panalangin mo mo kami, kami. Ginoo. Ban indignidad ning tao, yaing palaging galangan. Panalangin mo kami, Ginoo. Banding maluka, ampon may na, ilaring migit, miyulang Panalangin mo mitutukan. kami, Ginoo. Baning pamanyese king kalikasan, alya milako pansin. Baning pamisan metong yung mamiedalan, king daglat ning kapayapan, ampon katimawan. Pakiramdaman mo kami, Ginoo. Baning banalatakot king Diyos, at lugod kalupang tao, ing maging tuntunan da, ring magnasang manungkulan king gobyerno. Pakiramdaman mo kami, Ginoo. Manalangin tamo. Pastul ning kaladwami ang talapagligtas ning meto sikluban. Ing politika yung pigkalob mo kaya kami. Meto nga panagkat ban sumuyo karing sabla ang dagol king kabanalan. Antabayanan mo ing politika king bansami. Anti mo ing pamanantabe mo kaya kami. Manano na sana ing pamanantabe mi king politika para karing botante ang kandidato. Mamye parangal king malalagyo mo at makasawo ban sumulong kami king kabanalan. Manggaman king alananga. Amen. Talakad tamo po. Manalangin tamo. Oy paming malugod, alilano sana niting komunyon, ding kaya kaming biye, banlalo ming tapat apagdulapan ing kaligtasan na pangako na. Itiadwan mi kapamilatan ng Kristong ginubi. Amen. Ing ginuman atilya kaya kayo. At keka antimorin. Manalangin tamo. O malugod a apo mamakalulu, pisyag mo kambening banalak krus, ing alang kupas lugod mo king balena iniwi mo. Pakiramdaman niyo po ding paniga po at panalangin ding balang metong kaya kami. Ding magmasusi king aldo ning karelang kebaitan, anibersaryo ring karelang kasal, maglakbeking adwang lugal, ding mag-board exam, ding masakit, ding miki kapanamdaman. Ipagkalubi po yung kayadwa na nalalapit ding maniga po kaya kayo, at tanggapandang mitmong kapasalamatan,
ingkalam na ating utang alub, ababalikan kaya kayo. Bendisyonan nyo lang naman, ding imahen, rosaryo, kandila, laro, akarelang darala, bansesen ning lugod da kaya kayo. Kanita, kapamilatan ng bendisyon iti, aga nakada sana, ing pangako da king binyag, na ikamo kabud ing karelang luguran at siwan, anting Diyos, manggaman king alanangga. Amen. Birhen ning Lourdes, Ipanalangin mo kami. Apo Mama Kalulu, Pakaluluan mo kami. bendisyonan na kayo ning Diyos sa mayupain tutu, ing ipa, ing anak ating Espiritu Santo. Amen. Ing misa mi daw ne, umena kayong kapayapaan ng Kristo. Salamat, King Diyos. Maya pabak po kaya kayo. Maya payabak po amo.